Tate vo, lamkai ho thusei ngai. Ngau te, ngau te, thim vo, ka ngai phone te. Tunia chu peace rally bol u ya na. Eiho Saikul chu mun dang a chu min peace in atin hi a, eiho Saikul chu koiman eitin lou u chu. Memorandum ipe diu pa chu thupi a, tup chennai kipe uva, tong SDO office a forwarding eibol piu ta chu. Hiche chu ilungtup imolso chu tunia. Hiche chu ahung che thei lou teng le, nikhat ikiphin nau hung um kit ding, ikhut ikeng iman nau hung um kit ding. Hia chu, lamkai kisei kingai lou teng uva le chun, iboinau tamtah hung soh kit ding na. Hiche teng le chun tunia ibol lou hi. Imacha action. Ole, adi e, ale ibol a chu, a platform mun hung lou a langa khu neipui ham. Laiya peace ta ikitai thei. Hiche ibol lai chan uva hi, inam sung u hi. Di thei lou. Tunia iti ding u hi, lai hi a platform lai a iti tai, lai hi lou, lai a iti tai. Okay. Israeli thinglhang a neipui le le. Article, Hello, tunia chu, kin khat sei nge. Article chu nasei da, kaseipi da ham. Ngial da ham. Kasei hi, 144 CrPC um bai chu. Ama hu ya chu, ama hu jong, isei sei na bai hoi lut pau chu. Ijo nau hi chu. Ichan ke, apa na hi hung kitha kai kit diu len tu la kichai diu ha ka kilam ho lo kin. Okay, okay, okay. Apa ta, apa ta. Mipi jal a lamkai nahi u chu. Lamkai ho thusei khat chu ngai u te. Ka ngai u chu. Keiho jong, keiho thusei jong ka ngai ngai. Kichai ding nga du pi lou lou. Tha pin. Wai na ma na ko na ko sa hi na. Ahin bol lou wai le lu ti ho na. Ground sung chu nei lut pi hin. Na lunglhai lou nau me.